Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа Москватәи рҳәынҭқарратә институт аҿы имҩаԥысит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵра иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Аинститут аректор, академик Анатоли Торкунов иҟаиҵаз ааԥхьарала, аусмҩаԥгатә иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыцҳаражәҳәаҩцәа Игор Ахбеи Заур Гассиеви. Иара убас Боливариантәи Ареспублика Венесуела ацҳаражәҳәаҩ Карлос Рафаель Фариа Тортоса, Ареспублика Никарагуа аусқәа рзы аамҭалатәи ахаҭарнак гәрага Альба Торрес. Ауснагӡатә уҳәақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит астудентцәа рԥылара. Уи ааиртит Анатоли Торкунов. Иара иазгәеиҭеит 10 шықәса раԥхьа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рызхаҵара ишалнаршаз ареспубликақәа рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Иара убас Урыстәылеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи русеицура аҩаӡара ҿыц ахь аиасра. Игор Ахба аинститут анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥснытәи астудентцәа ари аинститут аҿы аҵаразы аҭагылазаашьа ахьрымоу азы. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз аиҩызара абаҳчаҿы аҵлақәа еиҭаҳан. Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан ихыркәшоуп Дед ҳәа хьыӡшьарас измаз аибашьцәа ргәыԥ иалаз 19-ҩык ахьҭахаз аҭыԥ аҿы зыргылара иаҿыз абаҟа. Борис Ԥачлиа анапхгара ззиуа агәыԥ алахәын Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы Очамчыратәи ажәылара аԥсуа еибашьцәа ирықәымҿиаз акы акәны иԥхьаӡоуп. Аибашьцәа хьаҵны ишаауаз ауп Аҽгәара ақыҭан заанаҵы зыҽӡаны итәаз аӷацәа амацәаз ишҭаркыз. Араҟа фырхаҵарала иҭахеит 19-ҩык аибашьцәа. Урҭ ргәаларшәара анаунагӡатәразы иахьҭахаз аҭыԥ аҿы ҳазҭоу ашықәс октиабр 26 рзы иаадыртуеит ҿыц иргылоу абаҟа. Октиабр 26 асааҭ 12 рзы иазгәаҭоуп амш абаҟа аартра. Аҳәара ҟаҳҵоит агәыԥ иалаз аҷкәынцәа, 32-ҩык аан ари Борис Ԥачлиа аиҳабыс дызмаз агәыԥ Дед ҳәа зырҳәоз, дара 32-ҩык аан аҷкәынцәа Очамчырантәи ишаауаз абра засада иақәшәаны иҭахақәаз 19-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Егьырҭ зыԥсы ҭоу зегьы рхы аладырхәырц аҳәара ҟаҳҵоит. Нас руацәа, рҭынхацәа, аибашьцәа рҩызцәа зегьы асааҭ 12 рзы абаҟа аартра ҟалоит Очамчыра Аҽгәара ақыҭа. Усутә визитла Ҭырқәтәыла иҟоу адунеи зегьтәи аԥсуа абазатә конгресс аделегациа. Сҭампыл ақалақь аҿы аԥсуа абазатә конгресс анапхгареи аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи аусеицуразы аԥкаанҵа рнапы аҵарҩит. Аԥсуа абазатә конгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцба иажәақәа рыла, аиқәшаҳаҭрақәа рҿы иазгәаҭоуп раԥхьа иргыланы аҭынхацәа реимадарақәа рышьақәыргылареи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа абазатә диаспорақәа реимадарақәа рырӷәӷәареи рзы аусурақәа. Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзеков аконгресс аинформациатә портал иеиҭаз ахҳәааҿы ишазгәеиҭо ала, аиԥылараҿы иазааҭгылан ҩеиҿкаарак русеицура аплан. Агазеҭ «Республика Абхазиа» аԥшьгарала иахьа аредакциаҿы имҩаԥысит аусҭгылаҩцәа қәыԥшцәа рԥылара. Уи иалахәын Тамила Кәыҵниаԥҳа, Даур Ҭугәшь, Ельдар Шохин, Мадин Сақаниа, Есма Арџьениа. Дара ирҳәеит русура шеиҿкаау, раалыҵ ахархәарахь ишынарышьҭуа. Аусҭгылаҩцәа аҿарацәа ахәҭакахьала рнапы алакуп аҳәаса иалхны асыӡбала аҟаҵара, ашьха ааӡара, ачаибӷьа ахыхра, ашәыр иалхны аӡы хаақәа рҭыжьра. Аиԥылара иалахәыз ирҳәеит изныкымкәа раалыҵ шцәырыргахьоу есышықәса Москва имҩаԥысуа «Ахьтәы ҭагалан» захьӡу ақыҭанхамҩа цәыргақәҵаҟны. Ҳамҭас ахьтәы медалқәа шааргахьоу Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟнытә. Аусҭгылаҩцәа аҿарацәа аҭак ҟарҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Жьҭаара 10 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуан еицырдыруа аҵарауаҩ, ауаԥс жәлар рышәҟәыҩҩы, апублицист, аиҭагаҩ Нафи Џьусоиты ихьӡала иаԥҵаз алитературатә премиақәа рыҭара иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уахь ааԥхьара иман еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, апоет Геннади Аламиа. Иара Џьусоиты ихьӡ зху алитературатә премиа ианашьан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ас еиԥш иҟоу апремиа аԥҵан агәыҳалалратә фонд «Амонд» иҟанаҵаз аԥшьгарала. Уи есышықәса иранаршьоит Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәыла ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара еиҿыркаауа аконкурс аҟны аиааира зго. Убас сынтәа иалкаан хпремиак, аха ҷыдала иаԥҵаз Нафи Џьусоиты ихьӡ зху аԥшьбатәи алитературатә премиа ианашьан Аԥснытәи ааԥхьара змаз, Аахыҵ Уаԥстәыла ҳаҭыр ду зқәу, ауаажәларратә усзуҩ, апоет, аиҭагаҩ Геннади Аламиа. Иара ари апремиа даԥсахеит Коста Хетагуров ишәҟәы «Осетинская лира» аԥсуа бызшәахь бызшәахьы иахьеиҭеигаз азы. Аҳамҭа инапаҿы ииҭеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Ерик Пухаев. Иара Геннади Аламиа ҭабуп ҳәа ииҳәеит Аахыҵ Уаԥстәыла еицырдыруа апоетцәа ражәеинраалақәа аԥсуа бызшәахьы иахьеиҭеиго. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟагьы уи аус иацышәҵап ҳәа, азгәеиҭеит Пухаев. Спасибо за ту работу, которую вы проводили и проводите. И не только за перевод Иоффендера, я думаю, что вы стихи Нафи будете переводить на абхазский язык, и они увидят свет в Абхазии. Прекрасные стихи. И выразить вам огромную благодарность от имени руководства республики. Геннади Аламиа ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Иара иҳәеит Нафи Џьусоиты иҩызцәа дышыруаӡәкыз, уи ибзоураны ауаԥс жәлар ибзианы ишидырыз, жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар ауаԥсаа ирзааигәан. Спасибо вам большое за всё, за то, что вы есть. Спасибо президенту, с которым мы встречались в Абхазии. Я был здесь, ну, недавно. Мы были в университете, только в этот зал мы не зашли. Видел университет. Жизнь возвращается. Самое главное, есть кому жить, кому радоваться. Анаҩс Геннади Аламиа гәыҳалалратә фонд Амонд адиректор Казбек Челехсы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала ианаишьеит ҳтәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ҳаиааиразы» амедал. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Алықьса Луман-иԥа Папаскир 90 шықәса ихыҵра азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа зиубилеи азгәазҭо аҭоурыхҭҵааҩ, алитературадырҩы Алықьса Луман-иԥа Папаскир акыр шықәса ҵуеит аҿар идыррақәа рымеидоуижьҭеи. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны аурыс иҳәаанырцәтәи алитературеи ркафедраҿы аус иуеит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла астудентцәа лекциақәа дырзаԥхьоит. Алықьса Папаскир уаҩы иџьеишьаратәы алшарақәа ҟаиҵеит аԥсуа университет аҿы алекциақәа рыԥхьараҿы, аҿар рааӡараҿы даара аџьабаа ӷәӷәаны ибеит. Убри анаҩс анаукаҿы ҩбаны, иаҳҳәап, афилологиатә наукақәа рганахьала адиссертациа ихьчеит, нас аҭоурых аганахьала. Ари данаҿыз Москва ҳаиқәшәеит, аабаҟа мзы абра аус аауан, са иџьасшьон, ихақәырԥсны абри алитература, сара ус сгәы иаанагон ари алитература аганахьала аҭҵаара даҿуп ҳәа. Аха ари аҭоурыхтә баҟақәа рҭҵаара убри даҿын. Арҵаратә ус анаҩсгьы Алықьса Папасқьыр инапы алакуп аҭҵаарадырра. Иара дравторуп акырџьара акьыԥхь збахьоу аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Акыр дазҿлымҳан иҭиҵаауан Аԥсны аҭоурых. Иара икалам иҵыҵыз ашәҟәқәа ируакуп аҭҵаарадырраҿы акыр зыхә ҳаракны иршьо «Абезаа» захьӡу ашәҟәы. Алықьса Папасқьыр Аԥсны аҭоурых аицакра зҽазызшәоз ақырҭуа ҵарауаа акыр шықәса дырҿагылон. 2005 шықәсазы иҭыҵыз ашәҟәаҿы иара ишьақәирӷәӷәоит атермин абезаа ажәа абаза, абазгаа ишахылҿиаауа. Анаука аҟны илшоз ҟаиҵеит, сара зегь реиҵкьыс исгәаԥхаз убриоуп. Иааҟарҵалакгьы, иага рҽыршәаргьы, абезаа аӡәгьы имҭеит. Иаҳзааигәоу ҳашьцәа ҳара ҳа иаҳтәуп рҳәеит, егьырҭ ҳа иаҳтәуп рҳәеит. Мап, аӡәгьы имҭеит, аԥсуаа ириҭеит инагӡаны. Агәыцқьара уман, агәабзиара уман, аизҳара уман, шәыҟаиҵа. Алықьса Папасқьыр дыруаӡәкуп 1977 шықәса зыҩыз, еицырдыруа аԥсуаа рышәҟәы знапы аҵазҩыз, зыԥсадгьыл аԥеиԥш иахӡыӡаауаз 130-ҩык ҳтәыла аинтеллигенциеи ауаажәларратә усзуҩцәеи иазықәԥон усҟан ҳмилаҭ зҭагылаз ауадаҩрақәа ралгара. Зегь раасҭагьы иаҵысшьуа ара аҭоурыхҭҵааҩцәа иаҳа ишәҳәоит, сара саныстудентыз, актәи аҩбатәи акурс аҟны сантәаз, закәытә рыцҳара дуз ҳаԥсуа интеллигенциа зҭагылаз, 130-ҩык рышәҟәы инапы ахьаҵаҩыз аҟынтә Алықьса Луман-иԥа заҟа дкыдырҟьаз, заҟа иусура иамхра, иара ихала иакәӡам, уи зегь знапы аҵаҩыз зегьы ираахон алапҟьа. Ҳгәы ҳнархьуан ҳарҵаҩцәа абас иахькыдырҟьоз, аха рхы шьҭырхыртә иҟалеит, ажәлар зегьы анрыдгыла, рҭыԥқәа рахьгьы идырхынҳәит, ҳашәҟәгьы аус ауеит, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ҳамоу ауниверситетгьы ателехәаԥшрагьы усҟан убри иахылҿиааит. Абарҭ зыԥсҭазаара ақәызҵоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Алықьса Луман-иԥа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аиубилиар аҭҵаарадырраҿы иааԥсарақәеи арҵаратә усаҿы иџьабаақәеи ртәы. Аҵарауаҩ ган рацәала ихаҭара аазырԥшуа ахҭысқәа ирзааҭгылеит. Аиубилиар ихьӡала имаҷымкәа адныҳәаларатә жәақәа ҳәан. Ҳаҭыр зқәу Алексеи Ломан-иԥа, иахьатәи шәиубилеи шәыдныҳәало даҽазнык ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара гәамч, арҿиара дуқәа, шәааӡамҭацәа, шәџьабаа зду, аԥхьаҟа шәусумҭақәа рыла изҳараны иҟоу, шәыхшара, шәҭаацәа рыла шәгәырӷьара мшқәа ирыцлалааит. Ҳаҭырла, Аԥсуа ҭҵаара аинститут. Аиубилиар изыркыз ажәаԥхақәа ҭабуп рхиҳәааит. Иахьа еизаз зегьы даара, даара шәсыхәеит, избан акәзар, абри ишәҳәақәаз зегьы абра шәаан шәахьсзыӡырҩыз азы такәы сыԥсҭазаара иацнаҵон. Ԥыҭрак исызхоит уи. Абзиарақәа рзыҳәан ҳаибабалааит. Алықьса Папасқьыр агәабзиара ӷәӷәеи инапы злаку аусқәеи рҿы аманшәалара изеиӷьшьо инапаҿы ирҭеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адгьыл аиҭаира захьӡу афильм аҭыхра мҩаԥысуеит Аԥсны. Арежиссиорс дамоуп Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә акинематографиа аинститут астудентка Ҭана Агрыԥҳа. Афильм иалахәуп Аԥсуа драматеатр актиорцәа. Акиносахьа ԥсышәала ицәажәалоит, зметраж кьаҿу афильм аҭыхра ахыркәшарахь инеиуеит. Аҭыхратә процесс шымҩаԥысуаз атәы ҳкорреспондент Наала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Актиорцәа аҵыхәтәантәи аҽархиарақәа ирҿуп, асценари еиҭахәаԥшны, лкаақәак ҟаҵаны рҭыԥқәа ааныркылоит. Акамера амотор ирылагоит аҭыхрақәа. Ицоит аԥшьбатәи амш, Аҟәа ақалақь Ҷанба имҩала, Тото Амиџьба иҩнаҿы ауп рҭыԥ ахьааныркылаз аҭыхратә гәыԥ. Ари аҩны алхуп асценари иақәшәо. Аԥшәма иҳәоит аҭыхратә гәыԥ анааи мап шырцәимкыз. Акиноқәа ҭаҳхуеит абри аҩны, азин ҳашьҭоуп, иауаз иҳәеит, ҳаигәырӷьан шәҳадаҳкылоит сҳәеит. Акымзарак иаҳԥырхагам, ҳареигәырӷьоит, ҳазхара иаҳбанда, ҳрацәажәанда, убыс ҳауп, аҿар аџьџьаҳәа абарҭ абра ҳаҩны ираҭәан иахьааиз ҳаигәырӷьеит. Афильм арежиссиорс дамоуп Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә акинематографиа аинститут аԥшьбатәи акурс астудентка Аҭана Агрыԥҳа. Лара афильм азы асценари шықәсқәак раԥхьа илыҩхьан, аха акыр аамҭа ус ишьҭан, абар сынтәа ицәырылгоит еиҭа. Деиҭаԥхьаны, ариашарақәа алагаланы лҽазылшәоит афильм аҭыхра. Аха иазгәаҭатәуп аинститут иаразнак ишақәшаҳаҭымхаз Аԥсны аҭыхрақәа реиҿкаара. Я не могу сказать, что они восприняли это положительно и готовы были с первой же минуты мне как-либо в этом помочь, содействовать, потому что всё-таки перевозка оборудования на расстоянии, ну, как бы дистанции там 2000 километров, как бы это не очень просто, во-первых. Во-вторых, оборудование всё-таки дорогостоящее. Ушло очень много времени на то, чтобы договориться с киностудией и всё-таки получить разрешение на перевозку. Ну, нам также посодействовали Министерство культуры, которые написали личное письмо нашему ректору с просьбой оказать помощь нам. Акиносахьаҿы иаарԥшуп аҭаацәара ҿыц аԥызҵаз аҿар рҭоурых. Дара нхоит ақыҭараҿы, акыр шықәса ақәа ахьамуц. Ақыҭауаа агәра ргоит уи зегь зхароу афильм ихадоу афырԥҳәызба Маиа лан шлакәу. Асценари излаҳәо ала, уи лан данцоз дшәины дцеит. Аарҩара бааԥс ақыҭаҿы изыҟоугьы убри азоуп. Афильм макьана аамҭала хьӡыс иамоуп адгьыл аиҭаира, мамзаргьы Бача. Аҭыхрақәа анхыркәшахалак ашьҭахь ауп ианеилкаахо уи иахьӡхо. Афильм аҿы арольқәа нарыгӡоит Аԥсуа драматә театр актиорцәа. Милана Ламиаԥҳа лзы хаҭала афильм аҿы ахәмарра раԥхьатәиуп. Аҭанеи сареи ҳаибадырит ара Аԥсны, аԥхьара сылҭеит абри афильм абыржәы иаҳхысыз аԥхынразы, абри афильм схы аласырхәырц азыҳәаны. Асценаригьы сылҭеит, саԥхьеит, нас аҭакгьы иаразнак иҟасҵеит, сақәшаҳаҭхеит, избанзар, нас асценаригьы даара ҳара иаҳзааигәоуп, нас ирацәоуп абри аҩыза ахҭысқәа Аԥсны иҟалахьоу, убри азыҳәан нас сара сгәы иаанагеит абри аинтерес злоу акы акәны иҟалоит ҳәа. Афильм ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала ицәажәалоит, урысшәала асубтитрқәа аиуеит, ахронометраж 30 минуҭ рҟынӡа инаӡоит. Афильм аӡыргара еиҿкаахоит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә акинематографиа аинститут аҿы. Уи ашьҭахь ауп Аԥсны ахәаԥшцәа иандырбахо. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Леон Ҵәыџьба пара-тхеквондо азы Урыстәыла дачемпионхеит. Махачкала имҩаԥысит ари аспорт хк азы ачемпионат. Атурнир иалахәын Урыстәыла 25 регион рҟынтәи 100-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Краснодартәи атәылаҿацәа команда аилазаара аҟны ачемпионат далахәын аԥсуа спортсмен Леон Ҵәыџьба. Имҩаԥгаз аиԥыларақәа реихшьаалақәа рыла аспортсмен актәи аҭыԥ ааникылеит. Аԥсуа боксиор Баҭал Чежиа далахәхараны дыҟоуп жьҭаара 27 рзы Москва имҩаԥысуа апрофессионалтә бокс иазку ахәылԥаз. Баҭал Чежиа диԥылоит Урыстәыла хынтәны ачемпион, Евразиа ачемпион Константин Питернов. Баҭал изы ари аабатәи еиԥылароуп. Уаанӡатәиқәа бжьеиԥыларак иааирала ихиркәшеит. Абокс азы аиндаҭлара ателехәаԥшцәа ирбарц рылшоит ателеканалқәа Матч Боец, Бокс ТВ, убас егьырҭ аканалқәа рҿгьы. Ҳазну аамҭазы аспортсмен аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп Москва апрофессионалтә зыҟаҵаҩцәа рнапхгарала. Уажәы шәазыӡырҩ ҳамш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынлеи ашьыжьи иналак-аалакны анаҟә хылоит. Ахәылбыҽха ақәыршҩы леир алшоит, уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.